Anya laki din! Kasano itan anak ko? Awan pagbayad ko itilinding ko inton bigat. Anya? Pangaasim ko mamutin Agdawat kay ti kwarta kinilando. Sigurado nga ada kwarta na dayjay. Sige nanang, di kay madanagan, taawagak inton madamdama. Agyaman anak ko. Awan nga minti amok apagutangak iti kwarta. Kunak nga ro, di kay madanagan nanang, taawagak nilando. Anya lakit din ay. Sige, uray 1.5 laang no iso. Wano saan? Anayo mun a 2,000. Apag iso, awam mo laangan abasto tayo dito balay. Uwan! Nanang, ariglado day ta. Amoy umatan. Amin nakidawakin nilando, kat ipaay na. Hello, Dina. Hello, honey. Kumusta? Hapay nga umawawag ka. Anya ti masapul mo. Kwa, amangan no saan ka abisi ita, honey. Saan mat? Hapay ka di. Kailiw ka ngamin unay. Amumatan, may sa alawasan tinapalabas, manipod idi na udi ang nagkita ta. Oh, sige. Sa dino ti pagkitaan ta. Kat, ijay dating tagpuan honey. Anya ka nakitin ay ha? Okay. See you there later. Ayatan ka unay-unay lando. Si kala ang tilalaki itibiyag ko. Mamati ka kumamot kanya. Agyaman aktukas ta, Dina. Ay ayatan ka mat unay-unay. Ay, wan gayam. Adda nga min utang ko anas kan abayadak inton bigat. Ang mga no adda kwarta mani. Ha? Mano ka diti masapul mo, honey? Uray 2,000 lang, honey. Oh, day talaga yan. Oh, sige. Itad ko inton madamdama. Oh, hagyaman ako na ilando, my loves. I love you. Ay na, agyaman tadamot lang ti pagbayad ko inton bigat anak ko. Siyempre, anya lakit din, aya. Awan pa'y ti malagip ko nagkidawakin nilando asaan na nga inted. Nagsingpet at talaga nilando. No awan lakumat asawa na, gano saan alakay, ay nagasawa kayon. Ay nananang, umdasa na pagkwarta aklaang dadya alakay. Ha? Ay, kayat mo asawan, saan mo nga ay ayatan nilando? Saan mo't nanang? Diyak kayat ti agulbod. Kwarta na laang ti kayat ko niya. Aniya? Nanang, anusak laang uray lakay. Anusak, tadamot kwarta na. Plano pa talaga ti gumatang itilugan, Manong. Ura di lugan nga L300 man. Ha? Ne, sigurado ka kadi iti dahi taading ko. Wan Manong, kayat ko ti L300 tapno double purpose ba? Mabalin ko mausar no ada papanak. Kan kang runaan na, mausar ko no agi-deliver ak iti lakok at chili oil. Sa bagay, gusto ka iti dahi tanga impagam. Double purpose. Wan Manong, mas may mayat dayjay ngam tay lugan ang hinginaan saan aya? Huwag mat ka tiya. Kahit, kaano nga ron ti plano, mapananggatang mo itilugan. Iti kabiitan a panahon, Manong. Gumatang akong itilugan ko. Siya akong ti mangi-drive no aday deliver ko. Kabaalak man. Andiya, ni Clara, gimatang itilugan ko naman ako. Nanang,
Gimatang agpay so itilugan na. Ngam nagalasmat. Ay na, makapaulak at talaga. Gimatang paylaang no kasjay tumatlaang. O, na yan ay aday dya akasinsin mo. No ti panagkunana kat umapalak itilugan a ginatang na. Ay, nagbidot. I can buy a car asaan akas itilugan na. Ay huon kaya't mo asawan. Agpagatang kamot itilugan kinilandaw anak ko. Una nang, agpagatang akin nilando. Tayman presentable alugan, saan akas itilugan na, ha? Kasla pagluganan mo't itibangkay. Anya ngay nga rod kat isong nga rod ti kabaulan na agatangan. Anya lakit din aya. Sa bagay, isulaang ti afford na, nanang. Apay matakas taunay ti panagkatkatawa may tilugan ni Carla, si Kadina. Katawa ak ata nagalas mo ngamin, kasla pangiluganan na iti bangkay. Anya? Uray po utem to, makagatangak itilugan ko, saan akas dyan? Ay na, makagatang ka ang yung kwarta mo't yala kaya pagkukwarta ti pagtaudan na. Saan mo matabuko na banog, si Kakit di man? Anya? Naimbag ni Carla, tauri kas di tilugan na. Nagtao, di ti marangal na paraan ako nada. Sana nagtao, di ti palanggundaway, di pada na tao. Nagadumatan niya ibagbagang, di ta ka man langan. Anya? Ni di na pa'y amis mo akasinsin ko, tinangibaga iti kastakan ka? Uray pa'y kasinsin mo diya tao no talaga nagalas dugali na. Anwag nga taaya, taag sa ti kasta. Naguya umutan? Kundi uyaw Ng padpadamat nga awanan, ti awanan bayin. Agihaman adi, no makagatang itilugan na haylak suno kotse? Oo, makagatang siguro. Ngam saan na matabuko da kwarta ti gatang na no bilang? Anya ngay, kat agtaod akin nilando ala kaya pagkukwartaan na, kasta ka di? Kata niya pa'y pangalaan na kumangay, iti igatang na tilugan, kat awam mo trabaho na. Sa bagay, awan trabaho na. Ngam trabaho na mo timang gundawa iti tattao. Sabay, tirador iti lalakay. Mas nakakatawa siya. Anya lakit din ay. Awanin at talaga tikid daw agpay kan ka, landuhani. Agyaman na ka, gaputa tinumpal mo matlaang tilugan akayat ko. Basta para kan ka, aramidag ti amin. Magatang kulaang ti kayat mo. Agyaman na ka talaga, honey, my loves. Sabay la kumatay aywanam jelugan. Dakalagata dinagastos ko ijay. Wen, honey, di ka madanagan. Gaputano kasano ti panangayaywan ko kan ka. Kastamot ti panangaywan ko itilugan aginatang mo para kanya. No, agyaman ak lukastahan ni. O ala, rumuatan dito hotel. Agawid akon. Siguradon nga agur-uray ti asawa. Ay, wow! Talaga nga dalugan mo, di na. Ay, wala. Anya lakit din, aya. Manungay mo tinanggatang mo tilugan mo. Ay, mano tinanggatang nilando alaklakayam. Si kakit di mo. Katpudno man. Ay, basta, milyones tinanggatang nilando itilugan ko. Kasta niya, damag kumit. Nga amu ka no ti asawa na, kanta kita anak na ti may papanitilugan na ginatang na para ken ka. Ha? Pudno ka di? Anya? Ama kan kidi man no sublian tan tumulaang tilugan ng ibagbagam. Ay, saan ama pasamak day ta si kabakla? Kukwak la ang tilugan.
Gaputa siyak tinangtedan ni Lando. Anya? Awanan nanang. Awanan na talaga. Kasano ang paitan? Ha? Apay anak ko. Apay akas tamod ti pa nagsangit mo. Ada ka di parikot. Awanan ni Lando, nanang. Anyat kahit mo asawan. Natayan, nanang. Aniya? Ay, kasano ka ngay itan? Asino ngayon ti pagdawatam iti kwarta? Nukas jay nga awan abasto tayo dito'y balay. Ni nanang mo. Awanan Pinas ka nga agtrabaho kan di na. Natayan ni Lando. Kunaklaki din o asino ti magmag na. Si kamot gayam kasinsin. Ha? Apay nga magmag na ka. Ayan na ngay ngamin jay lugan mo. Anya? Sa dino ay ti papanam. Umay ka na. Makilugan ka kanya kon. Ano samlahang ata? Dahito'y lugan ko kat saan akas itilugan mo ang inginaan. Labsan naklatan, Clara. Diyak kayat ti aglugan iti lalakaen alugan mo. Amangan no aguya kakpay gapo iti angot na. Anya? Ala, ingkan! Kung naman lang no sino dahi babae no makasao. Amangan ka no aguyak no aglugan itilugan ko alalakaan. Nagturod mata na ng ibagay ti kastagan ka. Bay amo na. Tinapatag kat legal tinagtaudan jay lugan ko. Saan akas kan kwa na, anagtaod lang itilakay anagkukwartaan na. Ay, wala. Ay, isungay tatanatayin jalakay. Awanan, ti pagdawatan na ti kwarta. Agtrabaho adi! Tapno ada ti pag-maintenance na itilugan na nga ipampanakal na. Kasano itan nanang? Naku na dagiti anak ni Landong asublienda kano tilugan. Aniya? Una nang, day ti bagbagada. Awan kano ti karbengak amang tagi ko ay tilugan. Gaputa saan ko kano ako kwa. Ay, kasano nga ron itan anak ko? Ay, anyay nga rod nanang. Sa anak mo't amabalin amakirin ni Kyar. Gaputa mo ti kaadwan, akwarta ni Lando ti naigatang itilugan. Kaya't mo asawan, isublim nga raud. Unin ananang, ad-adda na kababain no saan ko nga isubli. Kawan mo't gaya man di lugan ni Dina ngay pampanakal na ating ko. Ha? Anyat kahit mo asawan, Manong? Inala ka no dagi anak ni Lando. Diyan ngay lakay ang nagkukwartaan na itinabayag. Anya? Kasta aya? Wen, nakita nga rod daleyo iti kalman anapandain nalab ta balay da. Ay, awanan tilugan nga ipampanakal ni Dina. Sinublidan. Wen kasta unay apalastog na iti. Isupay Uyawan na pa'y tilugan ko alalakaan ka no. Anya nga ita. Bayamo na. Wen saanan anaskan nga ibaga. Addaken kuanan ang mga miris ka dagiti insawsawang na iti. Ay, apay nga magmagnakamatin aber. Dinakman kasarsarita si kaabakla. Ay, damdamag lang. No, apay magmagnaka. Agungot kamatan. Anya? Ay, piman man ni Dina. Awanan tilugan na ngay pampanakal na sinublidan. Anya? No saan nga nagtao di buko da banog. Saan ngay panakal. Kan kang runaan na. Saan kang aguyaw ay tilugan sa bali at tao. Anya nga ita. Kahit gusto mo
Nagadumatan nga bagbagam. Di ko namkit di, nasakit tinaka mo. Ang laki di na ya. Nanang, kanya ka din ti mapaspasama ka nga. Apay akas ta tilangam. Ay, itay pa nga min sakit ti tel ko. Anya, ay sus, ang mga noon niya daytan, ipan kayo laang iji ospital. Ay, saan anak ko? Pumipya siguro intun madamdama. Nasakit at talaga ti tel ko. Marigatan akpay nga umaangas anak ko. Ay, mabit lang nanang, mapanak agkid daw ititulong kita ka aruba, barang ada tao. Ay, nakababa yung sakit di anak ko. Siyak ti makaam mo nanang. Naimbag ta naranaan ka kasinsin. Ha? Kaslamatan danagan ka matitikas ta alangam. Ninanang amin insan, marigatan nga umangas. Kan nasakit ka no titil-til na. Panagkunak kat agay high blood manen. Ha, kasta aya. Kahit, anya nga ro dita. Itaray ko kung may ospital, insan. Amangan numabalin abuludan tilugan nyo. Ha? Bulodem ko nam. Ay, ikat no lalakaan tilugan ni ating ko. Anya? Mapankalaang ngayon kadagiti daduma ka aruba. Bareng adda mabulod mo ang inginaan na lugan. Pangasim kumamatan na insan. Biyag ni nanang ti pampanunuto. Agyaman ka. Tadapay na batbati nga asik kada kayo. Uray kasta unay apananguy uyaw-uyo ide itilugan ni ading ko. Unaklakit din no apay nga awan tilugan ko. Inusaryo gayam anapan iji ospital. Ha? Ay, naimbag man ta saan kayo anaguyak nga gina. Insan, husto kumamatan Amok nagbidutak idi, kan naglablabosa. Awan nga mina, hindi lugan mo nga ipampanakkel mo anya. Iso akasta ka. Kwa, No aguyaw ka iti. Kunam lalo saan mo ama sapul ti tulong mi, iti sumarsarunong aldaw. Di ka di mabain iti kasta nga aramid mo. pasensya ka kuman insan. Ikarik asaanan ang maulit pa Uyaw-uyaw ang tilugan ko, ibagbag ang mga L300 laang. Ibagampay apagluganan iti bangkay. Sa ita, umay-umay kagkid daw iti tulong. Uray kastoy laang tilugan ko, ayos laang, mausar ko anywhere, anytime. Ha? Saan akas itilugan nga ipampanakkel mo? Asaan mo ang mairwar anytime? Taama nga no makita ti anak day dilando. Nasayaat mo ta sinublidan. Insan, Nagpatinggamot lang ti kinapangas mo, salbag kakitde. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.